Аван-и, хаклӑ туссем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнчи ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Паян эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асаннене, хунямана Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Кӑтаймас ялӗнче пурӑнакан Любовь Харитоновна Сергеевӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Любовь Харитоновна кӗҫӗн тӑван шкулӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑклах ӗҫпе пиҫӗхнӗ. Хура куҫлӑ маттур та ӗҫчен хӗре ҫамрӑк каччӑ Николай Александрович Сергеев куҫ хывнӑ. 1971 ҫулта вӗсем туй туса мӑшӑрланнӑ. Качча тухсан Любовь Харитоновна ялти лавккара сутуҫӑра тӑрӑшнӑ. Ҫак ӗҫре вӑл нумай ҫул вӑй хунӑ. Ҫемьере виҫӗ ывӑл ҫут тӗнче илемне курнӑ. Леонид, Алексей тата Сергей мӗн ачаран туслӑ ҫитӗннӗ. Ашшӗпе амӑшне вӑй ҫитнӗ таран пулӑшнӑ, пурте тӗрӗс-тӗкел ӳснӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Любовь Харитоновна ачисемпе мухтанмалӑх пур. Тата вӑл мӑнукӗсемпе савӑнать. Шел пулин те, паянхи кун пирӗн анне пӗчченех пурӑнать. Атте пурнӑҫран уйрӑлса кайни 21 ҫул ҫитрӗ. Апла пулин те вӑл мала ӑнтӑлать, тӑрӑшулӑхӗ чакмасть унӑн. Сывлӑхӗ ҫеҫ пултӑр хисеплӗ аннен, пире ачисене ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн, йывӑрлӑхра ӑнланнӑшӑн пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Мала та пурнӑҫра ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, телей сунатпӑр. Ан ватӑл эс, анне, куллен хавас утса ҫӳре, ялан вӑл пирӗнпе пӗрле, эс чи хакли пирӗншӗн, анне. Салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем тата Ванюшинсен ҫемйи. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттӑн пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Ҫурхи ӑшӑ салам сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Ҫак ҫыруллӑ ӑш салама эпир паян Красноармейски районӗнчи Николаевсен ҫемйине вӗҫтеретпӗр. Леонид Витальевич Николаев 1900 65-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Тури Кушар ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Валентина Ивановна Молгачева Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫак икӗ ҫамрӑк чӗре пӗр-пӗрне Мускавра шыраса тупнӑ. Вӗсем 1986 ҫулта пӗрлешӗн те пурӑнма Красноармейски районӗнчи Тури Кушар ялне килнӗ. Тӑрӑшса ӗҫлесе Красноармейскинче хваттер туяннӑ. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе юратса пурӑнаҫҫӗ. Часах ҫемье те хутшӑнать, йӗкӗреш ывӑлпа хӗр ҫут тӗнче илемне кураҫҫӗ. Тепӗр икӗ ҫултан тепӗр хӗр ҫуралать. Ҫапла вара Леньӑпа Валя виҫӗ ача пӑхса вӗренсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Ачисене аслӑ пӗлӳ параҫҫӗ. Ывӑлӗ те ҫемьеленет, вӗсен икӗ ывӑл ҫитӗнет. Хӗрне качча парса ҫемье хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Хӗрӗ Патӑрьел районӗн каччипе мӑшӑрланнӑ, халӗ Мускавра пурӑнаҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫ урапи пӗр тикӗс чупмасть, пысӑк тумхах такӑнтарать. Кӗтмен ҫӗртен Леньӑпа Валя пӗртен-пӗр ывӑлне тата кӗрӗвне сарӑмсӑр ҫухатаҫҫӗ. Вӗсене тӗнчери чи пысӑк хурлӑх пырса ҫапать. Ҫак инкек вӗсен чӗринче тарӑн суран хӑварать. Ҫапах пурнӑҫ малах шӑвать. Пурӑнмаллах, чӑтмаллах. Акӑ Валентина Ивановна Николаева 55 ҫула ҫитрӗ. Леонид Витальевич та 55 ҫул тутарчӗ. Вӗсем иккӗшӗ те юбилей кунӗсене кӗтсе илчӗҫ. Ҫак юбилейпе хӑтапа тӑхлачӑна чун-чӗререн чи ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ тӑхлачпа хӑта, сире юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑтӑмлӑх, кайӑк хурҫӑрӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, тумхахсӑр кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хӑват, телейпе юрату, лӑпкӑ та канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Сирӗн халӗ виҫӗ мӑнук ҫитӗнет. Эсир мӑнуксемшӗн чи хакли, эсир вӗсемшӗн пурнӑҫ тӗрекӗ. Пирӗн пӗрле вӗсене вӗрентсе кӑларса тӗнчене юрӑхлӑ ҫын тумалла. Ҫавӑнпа сире ҫӳлти Турӑ вӑй-хӑват патӑр, мӑнуксене ӳстерме хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх кӳтӗр. Инкек-синкек пӑрӑнса кайтӑр, чӗре яланах лӑпкӑн таптӑр. Саламласа ыр сунакансем Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Чемен ялӗнчи хӑтипе тӑхлачи тата вӗсен ачисем, Лампасовсен ҫемйисем. Тап чӗреҫӗмӗ тапма-и сан чарӑн, Нимӗнле чӑрмавсене ан парӑн. Вӑйран кайсан та, хытӑвансан та, Тап чӗреҫӗмӗ тапма-и сан чарӑн. Вӑйран кайсан та, хытӑвансан та, Тап чӗреҫӗмӗ тапма-и сан чарӑн. Тап чӗреҫӗмӗ тапма-и сан чарӑн. Сурансем пулсан та йывӑртарӑн. Инкек хупӑласан та, нуши ҫаклансан та, Тап чӗреҫӗмӗ тапма-и сан чарӑн. Инкек хупӑласан та, нуши ҫаклансан та, Тап чӗреҫӗм тапма-и сан чарӑн. Тап чӗреҫӗм тапма-и сан чарӑн. Ӑш хыпар илтсессӗн кулли савӑн. Телее илеймен пысӑк укҫапа та. Тап чӗреҫӗм тапма-и сан чарӑн. Телее илеймен пысӑк укҫапа та. Тап чӗреҫӗм тапма сан чарӑн. Ҫурӑма ҫуну та каяллан ҫавӑран. Чунӑма мансан та, вӗҫсӗр ыратсан та. Тап чӗреҫӗм тапма сан чарӑн. Чунӑма мансан та, вӗҫсӗр ыратсан та. Тап чӗреҫӗм тапма сан чарӑн. Тап чӗреҫӗм тапма сан чарӑн. Кил-ҫурт илемлӗ, ӑшӑ, ҫутӑ, унта анне кӗтет пулсан. Пирӗн пурнӑҫа илем кӳрекен хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая тӑхлачӑна. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туктамӑш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Галина Михайловна Мазуркинӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. 1963 ҫулта Шкулта вӗренсе тухсан Канашри финанс техникумӗнче вӗреннӗ. Пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра ӗҫлеме те ӗлкӗрнӗ. 1969 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ялти яш каччӑпа Петр Григорьевич Мазуркинпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вадим 1992 ҫултанпа Воркутара пурӑнать. Ирина Хӗрлӗ Чутайра, Татьяна та тӑван тӑрӑхрах тӗпленнӗ. Ултӑ мӑнук, пӗр кӗҫӗн мӑнук Богдан вӑрри юбилярӑн чи пысӑк савӑнӑҫӗ. Анчах та мӑнуксемпе киленсе пурӑнмалли вӑхӑтра 2017 ҫулта мӑшӑрӗ Петр Григорьевич пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Галина Михайловнӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 37 ҫул. Вӑл районти финанс пайӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. 30 ҫул ытла тӗп бухгалтер ӗҫне пурнӑҫланӑ. Галина Михайловна, сана пур йышпа ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Кун-ҫул ыттипе ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукупа пӗрле утма, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей тата вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ачусен телейӗпе киленсе, вӗсен тӗревне туйса пурӑнмалла пултӑр. Юрату сӗткенӗпе тулнӑ ҫемье йывӑҫҫи ҫулсерен ешерсе сарӑлтӑр. Саламласа ачисем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлач хӑтисем пур йышлӑ тӑванӗ. Ҫак пурнӑҫри чи ҫывӑх ҫыннӑм савса ӳстертӗн эс пире. Санран ӗҫчен пулма вӗреннӗ, парӑмра эпӗр ӗмӗре. Анне, ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр, пыран ҫул кӑтартса пире. Анне, сар хӗвел ӑшшипе. Ҫутҫанталӑк хӗл уйӑхӗнчен вӑрансан 65 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Писӗп ялӗнче Герман Васильевичпа Мария Варфоломеевна ҫемйинче сӑпайлӑ та черчен хӗр Альбина Германовна Иванова ҫуралнӑ. Халӗ пирӗн юратнӑ анне, мӑшӑр, кукамай Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткасси ялӗнче пурӑнать. Ӗҫченлӗхпе палӑрать, ал усса лармасть, ир пуҫласа каҫченех унӑн аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти медицина училищине ҫул тытнӑ. Алла диплом илсен Элӗк салинчи медицина сестри пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра Михаил Николаевича тӗл пулса ҫемье чӑмӑртанӑ. Виҫӗ хӗре пурнӑҫ парнелесе кашни пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ. Виҫҫӗшне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса мӑшӑрлантарнӑ. Савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх пилӗк мӑнук ӳсет. Анне нумай ҫул ача садӗнчи медицина сестри пулса тӑрӑшнӑ. Хӑйне шанса панӑ тивӗҫе яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе пӗрле картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пӗҫернӗ яшка питӗ тутлӑ. Санпа юнашар яланах ӑшӑ, сан ҫумӑнта канлӗ. Сана юбилейпе саламласа пурнӑҫ парнелекен илеме курма таса сывлӑх сунатпӑр. Хӑвӑн илӗртӳллӗ йӑл-кулупа пире нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Пире ӑс-тӑн парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса юратнине пӗлтеретпӗр. Чунтан юратса аннӳ, мӑшӑру, виҫӗ хӗрӳпе виҫӗ кӗрӗвӳ, пилӗк мӑнуку тата мӗнпур тӑвану. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Атте ҫумра чухне кӑмӑл ҫӗкленет, пурнӑҫри йывӑрлӑхсем те сирлесех пыраҫҫӗ. Пире савӑнтарса пурӑнма хаклӑ аттене Валерий Владимирович Дмитриева Турӑ нумай ҫул пулӑшса пытӑр. Валерий Владимирович Дмитриев 1964 ҫулхи мартӑн 24-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Катӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун та тӑван ялтах пурӑнать. Чылай ҫул Ханты-Мансийск тӑрӑхне ӗҫлеме ҫӳрет. 1986 ҫултанпа грейдерпа ӗҫлет. Халӗ Volvo автогрейдер ҫинче ҫул-йӗр пӗрлешӗвӗнче тӑрӑшать. Малтан вара самолет колхозра комбайнпа ӗҫленӗ. Эпир, йӑмӑкӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем, Сергейпа Витя ывӑлӗсем, кинӗсем, Настя, Дима мӑнукӗсем Валерий Владимировича ҫуралнӑ кунпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Эсӗ кашнин валлиех хӑвӑн чӗрӳнте вырӑн тупанӑ-ҫке. Йывӑрлӑхра пӑрахмастӑн, сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Эпир сана чунтан саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Эпир сана хисеплесе, юратса, юрӑ саламӗпе савӑнтарма васкатпӑр. Йышӑнса илсем. Тӑвансене юратса килтӗм эп тӑван яла. Пиччесемпе аппасем кӗтсе илчӗҫ савӑнса. Пиччесемпе аппасем кӗтсе илчӗҫ савӑнса. Тӑвансем, тӑвансем, юрататӑп эп сире. Юрӑ кӑмӑла ҫӗклентерет, ырӑ сӑмах чуна ӑшӑтать. Эпир паянхи кун сирӗн кӑларӑм урлӑ каланӑ сӑмахсем те пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Александровна Павлован чунне ӑшӑтса, кӑмӑлне ҫӗклессе шанатпӑр. Ӑна саламламалли сӑлтавӗ пысӑк. Вӑл хӑйӗн 60 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫурхи кун тавралӑха хӑй ытамне илсен килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, савнӑ мӑшӑр, юратнӑ анне ытарайми кукамай. Тен, ҫавӑнпа кӑмӑлупа сар хӗвел пек ӑшӑ, чунупа ҫепӗҫ те калама ҫук ырӑ. Аттепе иксӗр пире виҫӗ хӗр пӗрчине мӗн ачаран юратса, ырӑ пил парса ӳстертӗр, пурнӑҫ ҫӳле кӑлартӑр. Сана паян сумлӑ ҫуралнӑ кунпа саламласа чунра ҫуралнӑ чи илемлӗ сӑмахсене парнелес тетпӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе хастаррӑн та, мал ӗмӗтлӗн утма хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал иксӗлми телей сунатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нихӑҫан хавшами сывлӑхпа, ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе кун кунламалла пултӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, хаклӑ аннемӗр, чун панӑ тӗпренчӗкӗсем сана ҫӗре ҫити пуҫ тайса, йывӑр вӑхӑтра ӑнланма пултарса, тӗрӗс канаш-сӗнӳ панӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере санран хаклӑрах ҫын ҫуккине пӗлтеретпӗр. Аннеҫӗм, эсӗ пурнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел, аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм эсӗ пурӑна ҫилеме. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн йӑлкӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑр ҫилеме. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫума, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑн ҫилеме, Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ аннеҫӗм, ылтӑн мӑшӑрӑм Мария Николаевна Иванова пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 65 ҫул тултарать. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Мӗн ачаран ӗҫе кӳлӗннӗ. Шкултан вӗренсе тухсан пир-авӑр комбинатӗнче 22 ҫул ӗҫленӗ. Ӗҫе яланах тӳрӗ кӑмӑлпа, тӑрӑшса пурнӑҫласа пынӑшӑн хисеплӗ ӗҫчен ятне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Хисеп хучӗсем те нумай унӑн. 1996 ҫулта вӑл трактор тӑвакансен заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта та хастар маттур пулнӑран ӑна хисеп паллисемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ Мария Николаевна тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та пушӑ ларма пӗлмест вӑл, тӗрлет те, ҫыхать те, кӗпе-йӗм те ҫӗлет. Алли ылтӑн. Ҫуллахи кунсенче Ҫаран ҫырми ялӗнче пахчара вӑй хурать. Хӑйӗн юратнӑ мӑшӑрӗпе Муркаш районӗнчи Ҫаран ҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Петрович Ивановпа 35 ҫул килӗштерсе, алран ал тытса, килӗшӗнӳ упраса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Татьяна хӗрне ҫуратса, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса ура ҫине тӑма пулӑшрӗҫ. Атте-анне хӳттинче, мӑшӑр ҫунат айӗнче мӗн тери аван-ҫке. Хаклӑ аттепе анне, юратнӑ ҫыннӑмсем, эсир мана кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑн вырӑна тупма пулӑшнӑ. Качча парса паянхи кун та пулӑшса тӑма вӑй-хӑват тупатӑр. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сире пуриншӗн те. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Атте, эсӗ пирӗн кил тӗрекӗ, аннеҫӗм, эсӗ вара чун тӗрекӗ. Чӗререн юратса, тав туса ҫавра уйӑх пек тулли телей ҫемьере ҫын хушшинче килӗшӳллӗ те тату хутшӑнусем сунатпӑр. Аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, тӑванӑм, ҫуралнӑ кунпа сана. Тавах сана, ыр ҫыннӑм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах нумай ҫул эсӗ пурӑнсан, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Салам вӗҫтерекенсем Татьяна хӗрӗпе Алексей кӗрӗвӗ, Дмитрий мӑшӑрӗ, юратнӑ ҫывӑх тӑванӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атте-анне кӗреки вӗсем юнашар пулни кунтан ытла савӑкки пулмӗ нимӗн те пахи. Ҫак кунсенче пирӗн ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑрах ҫыннӑмӑрсем ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ турӗҫ. Саламсем кӑшт каярах юлчӗҫ пулин те чунпа аттепе анне кӳренмеҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Шӑмӑршӑ салинче пурӑнакан Валерий Федоровичпа Елена Ивановна Чумуркинсене сенкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Юратнӑ атте, кукаҫи Валерий Федорович мартӑн вунулттӑмӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Аннемӗрӗн Елена Ивановна та юбилей кунӗ иртсе кайрӗ. Хаклӑ аттепе анне, эпир сире юратса, хисеплесе пурнӑҫри пӗлтерӗшлӗ те паллӑ кунпа саламлатпӑр. Таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул, ҫывӑх ҫынсен, тӑвансен хисепӗпе тимлӗхне туйса пурӑнма сунатпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упраса пурӑнма, ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса кун кунлама сунатпӑр. Эпир аттепе аннен пулӑшӑвне, вӗсен ачаш аллисен ӑшшине, канӑҫсӑр чӗрин таппине мӗн ачаран туйса ӳснӗ. Ҫӗр ҫинче пур ырлӑхшӑн тав сире чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем. Йышӑнсамӑр пирӗн чун ӑшшине, чӗре кӗввине, юрӑ саламне, ыр сунса икӗ хӗрӗпе кӗрӗве, виҫӗ мӑнукӗ пур йышлӑ тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр хуйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусан ҫитсе хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Мария Диомидовна Зайламова мартӑн 28-мӗшӗнче 89 ҫул тутарать. Унӑн ҫуралнӑ кунне эпир пысӑк йышпа савӑнса кӗтсе илтӗмӗр. Ҫак кунпа Мария Диомидовнӑна ҫичӗ ачи, 15 мӑнукӗ, 20 кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ ӑшшӑн саламлатпӑр. Паянхи тулли кӗрекене пуҫтарӑнса хаклӑ ҫыннӑмӑра мӗн тери юратнине, хисепленине палӑртатпӑр. Сана эпир хаклӑ анне, асанне кукамай, тӑван, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни куну савӑнӑҫ парнелетӗр. Пире пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, тӑван килӗшне упраса пурӑннӑшӑн сан умра ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Хамӑр асӑрхаймасӑрах тепӗр чухне кӳрентеретпӗр те пулӗ. Час-часах эсӗ кӗтнӗ вӑхӑтра сан пата ҫитейместпӗр те пулӗ. Паянхи ҫуралнӑ кун уявӗнче санран каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пурри пирӗн савӑнӑҫ, вӑй-хал кӳрекен ҫӑлкуҫ. Эпир сана пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Мария Диомедовнӑпа пӗр кунта кӗҫӗн мӑнукӗ Ярослав та ҫуралнӑ кунне кӗтсе илет. Вӑл виҫӗ ҫула ҫитрӗ. Шӑпӑрлана эпир те савӑнатпӑр, ҫирӗп сывлӑхпа ашшӗпе амӑшне савӑнтарса ӳсме, пӑхаттир пек ҫирӗп пулма сунатпӑр. Мария Диомедовнӑна мӗнпур ҫемье тӑванӗсен ячӗпе Татьяна мӑнукӗ илемлӗ юрӑпа савӑнтарать. Кӗҫӗрпи тӳлек ҫанталӑк, тӗрлӗ кайӑк ӗшнере, сад пахчине кӗрсе лартӑм, иккен ларнӑ сад ҫине. Ниепле эп манаймарӑм ҫуллахи ӑшӑ каҫне, ялан чӗрере усрарӑм юрататӑп тенине. Кӗске ҫуллӑ тупаясчӗ, сан чӗрӳ патне пыма, виҫӗ сӑмах ҫеҫ каласчӗ, юрататӑп пӗр сана. Тӗлӗкре сана курасчӗ, ӗмӗтсем ҫутӑ таса. Пӗр санпа телей тупасчӗ, тинкере куҫран шанса. Шурӑ роза парнелерӗн мана туслӑх чечекне, нихӑҫан ан шантӑр терӗн, пӑхрӑн шӑмман ҫине. Хирӗҫ сӑмах калаймарӑм, витӗнмене ун чухне, хура ҫӳҫрен ачашларӑн, ырӑн эп хумханине. Кӗске ҫуллӑ тупаясчӗ, сан чӗрӳ патне пыма, виҫӗ сӑмах ҫеҫ каласчӗ, юрататӑп пӗр сана. Тӗлӗкре сана курасчӗ, ӗмӗтсем ҫутӑ таса, пӗр санпа телей тупасчӗ, тинкере куҫран шанса. Питӗлемлӗ-ҫке тавралӑх, ялтӑра каҫхи тӗнче, чӗрере сӳннӗ-ҫке туйӑм, сан патне турта чӗре. Пӗр сана савать чӗреҫӗм, ӗмӗт-шухӑш сан ҫинчен. Эсӗ манӑн хаклӑ ҫыннӑм, пӗр сукмак кӗтет пире. Кӗске ҫуллӑ тупаясчӗ, сан чӗрӳ патне пыма. Виҫӗ сӑмах ҫеҫ каласчӗ, юрататӑп пӗр сана. Тӗлӗкре сана курасчӗ, ӗмӗтсем ҫутӑ таса. Пӗр санпа телей тупасчӗ, тинкерех куҫран шанса. Кӗске ҫуллӑ тупаясчӗ, сан чӗрӳ патне пыма. Виҫӗ сӑмах ҫеҫ каласчӗ, юрататӑп пӗр сана. Тӗлӗкре сана курасчӗ, ӗмӗтсем ҫутӑ таса. Пӗр санпа телей тупасчӗ, тинкерех куҫран шанса. Кӗске ҫуллӑ тупаясчӗ, сан чӗрӳ патне пыма. Виҫӗ сӑмах ҫеҫ каласчӗ, юрататӑп пӗр сана. Тӗлӗкре сана курасчӗ, ӗмӗтсем ҫутӑ таса. Пӗр санпа телей тупасчӗ, тинкерех куҫран шанса. Хамӑрӑн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асатте-кукаҫине, тетене, шӑллӑма, йыснана, кӗрӗве, хӑтана Патӑрьелӗнче пурӑнакан Алексей Александрович Ахмеева юбилейпе чӗререн шӑранса тухакан сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Патӑрьел ялӗнче куҫ ҫут тӗнчене килнӗ. Тӑватӑ ачаллӑ ҫемьере вӑй-хал, ӑс-хакӑл пухса ӳснӗ. Шкултан вӗренсе тухсан Тюмень хулинчи строительсене хатӗрлекен института вӗренме кӗрет. Унтан хӗсмете ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама каять. Салтакран таврӑнсан 1900 сакӑрнултӑмӗш ҫулта Патӑрьел хӗрӗпе Галина Витальевнӑпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере икӗ ывӑлпа пӗр хӗр кун ҫути кураҫҫӗ. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе атте нумай вӑй хучӗ, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлерӗ. Тавах ӑна пуриншӗн те. Алексей Александрович аттемӗр ӗмӗр тӑршшӗпе Патӑрьелӗнче слесарь-монтажник, строитель ӗҫӗсемпе тӑрӑшрӗ. Вунӑ ҫул каялла тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Галина Витальевна аннемӗр паянхи кунчченех Патӑрьелӗнчи обществӑлла апат тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Аттепе анне ял хушшинче те хисеплӗ ҫынсем. Эпир, ачисем, вӗсене питӗ юрататпӑр. Вӗсен умӗнче ӗмӗрех парӑмлӑ пулнине те туйса тӑратпӑр. Малашнехи пурнӑҫра кӑкӑр тулли ҫирӗп сывлӑх, ӗмӗтленнисене ҫывхартма ӑнӑҫу, иксӗлми телей сунатпӑр, хисеп сунатпӑр. Умри ҫулӑр такӑр пултӑр, шутланисем пурнӑҫланччӑр, Ҫемьере юратупа килӗшӳ ҫеҫ хуҫаланччӑр. Савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, Кира, Настя, Кирилл, Ярослав, Мирослава мӑнукӗсем, Ахмеевсем, Наумовсем, Спиридоновсем, Падисовсем, Кузнецовсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫак кунсенче пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, атте, хуньӑм, кукаҫи, Самар облаҫӗнчи Шунтал районӗнчи Чӑтӑрлӑ ялӗнче пурӑнакан Алексей Иванович Плотников 65 ҫул тутарчӗ. Алексей Ивановича сумлӑ ҫуралнӑ кунпа саламласа сӳнми вӑй-хал сунатпӑр. Вера Михайловнӑпа мӑшӑрланса паянхи кун та килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса ҫемье ӑшшине упраса пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ачине, Ольгӑпа Лариса хӗрӗсене, Андрей ывӑлне пурнӑҫӑн тӳрӗ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшрӗҫ. Тӗпренчӗкӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ пулсан та тӑван ашшӗ-амӑшне нихӑҫан та манмаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Аттепе анне иккӗшӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, савӑнӑҫ телее ҫурмаран пайласа пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, Алексей Иванович, эпир сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, хастарлӑх, сывлӑх, нумай савӑнӑҫлӑ пулӑм, шанчӑклӑ туссем тата кӑмӑла уҫакан ӗҫпе аппаланма сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫунта ҫутӑ кунсем тата хӑвна телейлӗ туйма хистекен самантсем ытларах пулччӑр. Хаклӑ аттеҫӗм, хуньӑм, кукаҫи, тӑванӑм. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр сана. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу пултӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл. Пит ҫинчен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Юрӑ саламӗ йышӑнса илсем пиртен. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл Ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл Ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Вӑхӑтра каланӑ ӑшӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ, ҫитмӗл. Хапӑл туса кӗтетпӗр.